Tiang sing juari, Beli. Apa mawinan beli mai? Mula ada ané utama lakar bakti. Tiang demen pesan. Sawiréh tumbén melaksa, melaksa misi, ati misi ngebetén. Aduh, Beli Madé. Sakit, sakit ya, Beli. Ya. Kemudian mongko tembok, kono ngawak. Aduh, nak munyi. Aduh, nak munyi. Aduh, munyi kéngkén. Tiang sing bani, Beli. Yang jejak. Adéng-adéngin lo. Pang sing rusak, pang sing pecat sing. Nggih. Pacak duit. Ini pacak itu nih demen ini. Kemudian beli demen. Aduh. Aduh, demen. Ini sing lingkat-lingkat kok demen. Ini pacak duit. Kebus dingin apa? Yén pacak duit mula kebus dingin. Apa kuwi sukete? madan suba pasemengan. Kanti suba medal Sang Hyang Baskara. Makéngkén swadarman adiné, swadarman beliné. Beli lakar ngalih yéh. Beli lakar ngalih saang. Adiné masih. Ida I Guru, I Bapa lakar surya sawana. Wayang bunga. Tiang masih betayung sangka menyengkengin swadarman tiang. Ngayahin jani ibu, sing patut ngalih bunga, ngalih yéh anyar, suba setata. Halo. Adi cenik kéné. Terus adi kunyung lu, lu. Wéh, yén nu cenik kéné né nu muda. Sing kan. Nang ada. Sumpun. Nah. Muda. Malah kosot pasti dia beli nagel né. Kosot. Sing dadi. Yén ba ulung bin mani semengan alih, semengan. Cara kurenané tuni ané bangki ring déwa. Yén aliang uling di kulit, uling di rupa, uling di sisi. Waluya anggan beli. Tuna ring rupa, tuna ring kulit kéwala. Disubané adi madaar mara. Utama luwih rasan. Unduk tresnan beliné wantah tunggal ring ati. Inayah, asampun napi Sang Hyang Baskara Dipati ninggal ring akasa. Wantah pakéto tresnan. Kegiat tadi buka bapa nolih cening teka mai. Apa ada kal teka jang cening? Biasa luwih mungkin cening kal melaksana apa mai. Nang tegaring orang gitu. Betul. Betul. Mungkin apa? Titiang terakhir matur ke guru kenal jangine. Titiang rauh mriki tangkil ring guru. Bener, bener. Oh, niki, niki. Bakta, kuliah-kuliah. Mulih-mulih, mas, berlian. Mas, bakta titiang sami, sertifikat pedagang 12. Ini, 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 Mang Den. Merasa keweh bapa nampi raos ceninge. Tekan ceninge mai, tetujon ceninge mai, ne sida kadang ken badan bapa, dadi jak sanggen suba ngedeng arta brana, raja mulih-mulih ken bapa, apa kengken nyet cening ini. Ati mabalik kori. Tapi, tapi, balik. Guru, guru kadang madué angka istri. Nah, pas. Sira mau baca. Diah Kusuma Sari. Kusuma, oh, Kusuma Sari. Sari. Nyet jenenge? Ya, ya. Udah kewa-kewa. Ning, dini babagia keneh bapa. Nggih. Kén kémawinan kéto. Bapa ngelah panak bajang tan penah buka I Bunga, sedeng kemang panak bapa jani liu tumlilingan gumatat gumitit, sida pang nyidayang ngisep sarin ia. Nggih. Kéto bagia keneh ngantek cening jani pun pang sida ketemu kén panak bapa. Nika materi guru, yén sampun guru midayang okan guru kén titiang, oh, ampun melakukan kéné. Dadi, dadi. Dadi, ya. Sami baru. Zaman modern niki, oh, aja. Mas, boy, mas, oh. Nah, dén, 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 malu dén, dén, bapa kéto, bapa sing ngawang dini, dini. Kirangan malih, kantun. Nah, jadi. Kaosan, paling duduk di kulit, dén, dén, kucing. Berapa kali jos lah? Ampun, ampun, lagi. Dia ngapa kéto, Pak? Woi. Adah, jero duka malu nih. Pas atrek, uyah atrek, mako atrek, pamor atrek, soroh brek, brek, brek. Angon bapa kéné to. Riki kantor ring pasraman. Oh, kalau ada orang dini, nggih, sing bisa mati teteh uyah bapa dini. Ampunan séda né, Bang. Panggihé loko marabian sareng bekel titiang. Yén ba kéto ja, lega bapa nrima. Nggih. Kéwala pang sing bapa ja ngemermer, ngemang kodan cening, né kakang panak bapa malu kaum bapa. Oke, terus, terus. Siapa pilih? Nyet bener kéngkén ni. Dong ni, dong. Ya, ampun, okan, dong, jani. Ah, dong, dong, dong. Raya, gitu. Tangkap, tidak takut, ya. Kau pun mau bareng. Ni ada tamiu. Aku angon nyapu, malu dah tamiu. Apa kalau ini ada tamiu teka uli Karang Buncing. Tuh, madan I Wayan Buyar. Ini kok. Ini nyaman-nyaman ya. Mana, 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 Bang? Kenapa malu? Aduh. Wih, mana? Abang, ada, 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 ada. Sayang, enak. Sing tolih, Cang. Bang, abang minum. Sing siang tadi. Niki makaling. Ah, kaya makan begitu, ah. Niki, niki jajo, niki jajo, niki jajo. Ada. Apa nih? Ajang-ajang begini. Itu di Karang Buncing mentong, mama cicing nih, mama cicing. Kok ada mama cicing orang? Nah, ini. Beli nih, sik, nak, masih kene, sik. Ini ngajak. Ngajak makan. Dah, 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 sudah makan saya kanggo, gitu. Adané bapa dini di pasraman di tengah alas. Bisan bapa, né gelang bapa tuah moto-moto, ba. Nah, jani buka raos. Cening Adané mara dot pang sida jangkep nglawan pianak bapa I Kusuma Sari. Jani melah cening ningehang. Yén unduk tetujon ceningé pang sida jangkep nglawan pianak bapané, lega san bapa nrima. Kéwala sing bapa nyidang isinin pangidih ceningé. Yén mawinan kéto, pang sing bapa tua pelih, mapan ni panak bapané ni dang luwunga, panak bapané suba jangkep bapa, jatuh kamang bapa nglawan pisan. Eh, koné di menjenguk. Iki nih. Bangun. Guru. Ngomong. Ngomong, titiang matur kén guru. Titiang nunas sopan guru. Dadi kéné bener ini. Niki, calon mantun guru. Ini. Ratu, amun sing labuh, ning nista kelad kudu calon mantu. Kelad di apa? Wis sombong. Bang kesugihan sing. Bang kesugihan sing. Sombong. Jung. Ini nih. Wah, zaman karo jani itu masih cinta, cinta. Memang cinta kelama. Ini belang, belang ya cening ngraos. Kadén cening ngonyang. Anaké ulap kén kawirian, ulap kén ngata brana, nu masih nak ada. Lacur ja koné ya, lacur katampi ya kéto. Nu ada kéto, sing calon sesuak ceningé. Kénkén raos bapa mara. Kénkén raos bapa mara. Pang sing bapa tua pelih, tak suba jangkep bapa pianak bapa. Nah! Beh, yén kéné raos guruné. Satmaka guru, mula sing demen kén déwék titiang. Nah, sing demen, panak guru pang sida ngejangkep kén. Ini nah, ini nah. Yén kéto pelih ban cening nrima raos bapaé. Yén ké bapaé nang kéto. Taén bapa ngorang ni ngenistang kodan ceningé. Taén. Nah, kéné jani nah. Bang guru tiang sing ngigel, sing bang guru, kapaksa. Wah, siap. Cuk, cuk, cari, cuk, cuk, cari. Wah. Ci, macam-macam. Weh, weh, wah, manu. Sapa sira punika, Bang? Terus sing ada lénang. Panak I Gedé Kedampal né madan I Wayan Buyang. Wayan Buyang. Mula setata bapa oleh tuli bapa punawang. Mula setata ngayu hara-hara di bumi, di jagaté sing nawang tata krama susilaning jelema dadi manusa. Wah, bunyi pengawal. Langsung bunyi. Yan sampun nika, bang yang titiang jagi ngawirangan ipun ya. Dodo dening dodo dodo. Diolas bapa ngidih. Tuh sing cening pantes timpalé. Kéwala cening mawawas-wawas malu. Eh, kénkén pajalan ya, Dek. Bapa jani merangkat dulu ke sané mangkin sampun napi. Oh, jani. Ini malu tulis. Yang awal sekali. Mangkin wénten angsur-angsur duwé nika. Benar, benar. Alih to turi gapah jani. Yén sing bakat becik, da ci melipetan kadi mai bena.